ci hannu a fari? Chi ni ci hannu a fari? E sentite, ha visto sta cosa sottoposizione? Non è che sto qua, chistu tutti l'anni lo faceva. Perché da là, non avrebbe ancora da.